Ab'ekitongore ekirikushuubura amataka ekya Infotrust Property Consultants eriizooba baiguraho eitaagi omu kyombeko kya Amazon omu rurembo Mbarara. Bwanyima y'okwiguraho ofiisi ezi, emikoro baagikorera ahari rimwe aha mataka gaabo agu barikuguza erya Rwentojo. Ndi wano kubategeeza bannambalala nti mujje mukolagane ne Infotrust n'omutima nga gukuli wamu. Tekikwetaagisa kumala kuleeta kika kyonna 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 kijje kibeewo mbu Kabogoza yabaddewo, Ssenyikwanawa yabaddewo, gundi yabaddewo. Nedda, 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 nedda. No, they had land and very confident in their property but land grabbers came ne bakola ebyapa ne babafuula ba squatter. Ba squatter abo bemuwulira bakutema abantu they are not bad people. They are people that have stayed on land, they have invested their time in this, in this start, they have stayed there confidently. Abantu abakumanya Rwentojo niwe aruga Nyakisharara omu buduuka obukugarukaho omu maisho aho. K'okurugaho kakye aha buduuka. Estate ei nyemereireho eshaaha egi nibagyeta Amashaju. N'amashaju, ekikuru wihikaho nimanya ngu nooza kuhika noosiima. Then twine n'endiijo estate eya Kyarwabuganda. Miriam Tarinyeba, CEO wa Infotrust Property Consultants naagira ngu ekigyendererwa kyabo eky'okwiguraho ofiisi omuri Mbarara n'okwenda kuhwera abantu kutunga obuheereza burungi obukwatiraine n'eby'amataka. Ngira ngu nituza kubaheereza gye. Nituza, twine obuheereza oburungi. First of all, nooyenda kumanya ebikwataniire aha itaka ryona, anything, information is key. Nitumanya ngu amagyezi is powerful. We are here to see that you can get a decent suit at an affordable price and have a special day on your wedding day or anywhere that you need to look that smart. So we are here to serve. We are here to see that Uganda benefits from what God has gifted us with. Aba Infotrust Property Consultants nibaheereza eitaka aha bucweka 30 ahari igana bwa sente reero omuguzi ashashura ebindi ebicweka nshanju ahari igana mpora mpora okumara omwaka gumwe. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.